Than Ceu Lal le Mang Chin Thluai, ṭhen 23nak. Ṭiau kap ih a riak khawmtu Laicin Sempi u le nau pawl cu an thu a thaw in an thu a nuam zet hai. Cuticun cuih zan cu ihmuh ka thaw tein anmah kiltu pawl tla cu zanlai ah tla cun voi hnih voi thum lai an thleng aw ve. Cuticun a thaizing zing pit cun ei le in ding tete timtuahnak an neih hnuah thaithawh an ei ih cuticun thaithawh ei khawh ve te cun Hmunluah khualam pan ding cun khawnga a komkhawm awtu Maisuahpi u le nau hrang ih luhloh bantan khal a huamtu mah tawk ih zumawk tawknak nei ka lu ka hloh a va si khallen ka suahpi ka u le ka nau ka hrin ka hnam hrangah ti lungput neitu pawl cu an thlun aw hai. Cuih ni cu an feh tluang zet. Cu lawng va si loin hmailam ih a fehtu, dunglam ih a fehtu pawl khal ziang tiklai caan khalah ralrin a ṭul thlang. Ziang ruangah ti len Ṭiau ral an kai zo ih Lusei ram an thlen zo ih ruangah ziang maw ti tiin anmah lamlak ih rak hmutu an um pang a si ahcun an hrangah siatnak nasa zet thlen theitu thil a si ih ruangah pakhat le pakhat khal an thawmvang siseh, an umtu dan hrimhrim khalah ralrinnak an tlasam lo ti cu theih a theih. Tawkfang an feh hnu cun khua pakhat te an hei hmu, cuih khua khal cu pal lo cun hramlak ihsi cun an hel. Ziang ruangah ti len Than Ceu Lal hin an khualam zin, an khualuhnak ding khaan ṭha a rak theih zo ih ruangah Than Ceu Lal ih kaihhruainak hin an pok an feh suakmi a si vekin Than Ceu Lal khal hin thil umtu dan ding a ṭulmi tete tla cu anmah lak ih hotu pawl hnenah felfai tein a sim thluh. Cuti vek cun khua khal cu a hla theipi tawp in an hel ve. Sunvu an feh hnu simlam cun riahhmun ding tla cu an mitmei phah phah an feh phah in, cuticun anmah len minung tam nawn an si ih ruangah hmun a thup thero deuhmi te horkuam ti vek hrawng ih riahhmun sual a ṭul ding ih ruangah minung hi zat hrang ih riahhmun vun sualnak ding hmun remcang tla hi an duh le an beisei vekin an hmu lo li lo. Cuticun an feh vivo ih a netnet ahcun tlang khat le tlang khat peh awknak lak ih korte an vong thlen cun an zum hnakin cuih korte cu tidai khal a rak thiang. Cu lawng va si loin ralkhat le ralkhat ah hmun rawn rualrem zet an va hmu ngah. Cuih hmun ahcun anmah hruaitu Vambawng siseh, Than Ceu Lal siseh, hi hmun ih riahbuk khuar dingin nan lungkim hai maw ti ih pakhat le pakhat thu an ruah an rel tlan hnuah cuih hmun ahcun riahhmun an khuar ve cih. Hi tikcu caan ah hi cun zan khalah meisa tla an tik ngam lo. Ziang ruangah ti len meikhu rim in siseh, a si lo len hramlak ih meisa eng an hmuh tikah cun an kiangkap ih khua pawl hin ral an nai ti an rak theih ding ih ruangah ralring zet in ei le in an tuangtimnak zawn khalah siseh, ralring theipi tawp in tikcu caan an hmang ve. Hi vek caan ah hin tlangval hrekkhat a zelthel tawknak hi an rak um ve ṭheu. Cuvek thotho in rualsawn le tuangtim siseh, peih lem lo, tihuar hi ih riahhmun kiangkap hrawng ih kuakfawp ih thunuam rak rel kerh ko pawl tla cu an um ve thotho. Hiti vek caan ah hi cun an hruaitu khal hin awka zangkhai zet le awka thiam takte in tilh tla hi an fial aw ṭheu. Ziangahtile hi vek caan ah hin ṭongkam hnih khat te men ih ruangah mah hruaitu thawi ti thiam awk lonak, tawh awknak thil tla thleng theimi a si. Cuvek thotho in ral an va donak ding khalah an pakhat le pakhat parih lungrualnak an neih hmaisat lo ahcun an hrangah covo sesawn co thei ding ring dinhmun ih an din ih ruangah anmah hruaitu pawl khal hin hi vek caan ah hin mi zelthel deuh le mi ṭong tam deuh pawl, thuruat tawi, mi tihmukmi deuh pawl khal hi hi vek caan ah hi cun pakhat le pakhat thazaang pek awk dan, forhfial awk dan an thiam thei zet. Hiti vek caan ah hi cun riahbuk ṭhiṭha khal an timtuah man ṭheu lo. Mi hrekkhat tla cu thingpar ah tla an it men ih cuvek thotho in hrekkhat tla cu semrem thei ding pittawp in ihnak vek tla cu an tuah ve thotho. An zanriah ding tete tla cu duh erte ih a um um rawl hmeh an kenmi tete le hramlak ih tanpaw siseh, mi hrekkhat a peih deuh pawl in cangai vek tla an rak khorh. Cuti vek tete in thinghnah ei theih le ziangmaw tete pawl tla cu tlangval vaksuak hrekkhat pawl tla cun an rak tlun. Hrekkhat muithiam deuh le sal a thei deuh pawl tla cun vahrit ram ar tla si maw, asilole vate dang le ziangmaw rawl hme terekte tla cu an rak tlun ve hai. An rawl hme neihsun le ziangmaw te te tla cu an timtuah. Cu lawng va si loin thaisun cin hi cun Hmunluah khua ram an luh thlang ding ih ruangah an hrangah meisa tik ih rawl ei timtuah le rawl suan tla a rem nawn lo ding. Cuih ruangah himi zan ah hin thaisun hrangah rawl an fun cia tla a ṭul. Cu lawng va si loin a tam thei pittawp ih rawl an suan ih zanlam hrang ding tiang ih an timtuah cia thlepthli a ṭul ih ruangah himi zan ah hin zan kha mi hrekkhat tla cu an itthat ṭhiṭha man lo ih cu tlukin anmah tawk tein an buai zet. Hmun li hmun nga lai ah ṭhen aw in ei in an timtuah ve. Cuti vek thotho in hiti vek ram riahkhawmnak le ziangmaw caan ah hi cun tlangval hrekkhat hi cu riahbuk kiangkap hrawng ih rak dai leng tawk tla hi an rak um ve ṭheu. Hrekkhat dai leng ding ih feh tlangval hrekkhat pawl tla cun zum lohpi in rualpi pawl ih hlonmi thil tla cu an va pal ngah thut ti phang ṭheu. Hiti vek caan ah hi cun ṭul lem lo caan ih riahhmun lam ih ra hrang kiau paih tawk khal an um ve thotho. Ih cuti vekin khua dang dang an si ih ruangah hrekkhat cu hiti an zoh men aw khal ih kam hnih khat von bia aw in aw an von sawn aw sehla rualrem aw lem ding lo tla cu an um ve phahphah thotho. Asinain pakhat le pakhat tlamtlin lonak le pakhat le pakhat kan fel lonak zawn kan ngaithiam aw thei ding a si ahcun zovek minung thaw kal hin kan rualrem aw ṭheu. Ih culen kan kiangkap minung hi zovek minung an va si tla len a dawh theitu, a thinsautu kan si ah hi cun kan karlak ah rualremnak a um thei cingcing. Tuiṭum ral an donak ding hi ziangmaw thuhla men ruangah si loin phusam ding an si. Ih cuih ruangah tlangval zozo khal hin zovek minung khal hi dimdoih an tum lo. Cu lawng va si loin an lak theimi rallak hlawn thilri le ziangmaw khal hi a tam thei tawk va lak an tum ve. Tlangval hrekkhat pawl tla cun Lusei fala mawite si maw ka nupi ah ka tlun ding ti ih hnihsuak capo rak sai tawk khal cu an um ve thotho. Hi vek caan ah hi cun kan pipu pawl in ṭong in khua a to an ti vekin ṭongka mawi lo le ziangmaw te te an ṭong pang ding tla hi hlankhan te ihsin anmah hruaitu pawl hin an sim in an rak dawnkham cia ṭheu. Ih cuti vekin himi zan khal ah hin tlangval hrekkhat tla cu tuante ah an it. Tlangval hrekkhat cu thaisun lam an dinhmun ding le thaisun ah ziangvek thil a cang thei timi te te an ruat tikah tlangval hrekkhat nu le pa sungkhat unau ngaina hrekkhat pawl tla cu an nu le pa le sungkhat unau thawn an tong aw sal lo pang ding ti ah an ruat. Cuvek thotho in tlangval hrekkhat pawl tla cun an lungduh thawn an tong aw sal thei lo pang ding ti vek an ruah tikah an itthat thei ve ce lo. A caan ah vorhlam, a caan ah kehlam, tu le tu sir an her. Ih cuti vek ih caan rak hmang tawk tla an um ve thotho. Asinain an mai duhnak lawng si loin an hmailam an tesinfa le an nu le an pa, an farnu pawl hrang ih lutan bantan huam ih a poksuaktu an si ih ruangah a net ahcun thinlung pacang awter zetin ihthah tla cu an von tum ngurngo ṭheu. Cuticun cuih zan tla cu an hmang liam. A thaizing zing pitte cun thil timtuah a ṭulmi te te pawl an timtuah thluh hnuah hmunkhat te ah fehkhawm loin hmun li hmun nga lai ah an ṭhen awk hnuah a sangsang tete cun an karlak ah tawkfang karhla a aw in cuticun Hmunluah lam cu an pan. Sun hnu an feh hnu cun Hmunluah khua tla cu ralkhat ihsi cun a lang lelli thei. Hmunluah khua inn 300 khua hi a hmun ngaingai va thlen cun zumhnak in an inn a tam vekin milai khal an tam zet. Ih cutikah cun Than Ceu Lal khal cun tu ihsi cun kan ralrin a ṭul thlang ding. Ziang ruangah ti le khon himi cin hi cu an khua ih ramtawi siseh, asilole ziangziang maw thil ṭul ih ruang ih khual khua ih sukso vak vei tong thei kan si thlang. Cuih ruangah zo cio khal kan ralring ding, tiah Than Ceu Lal khal cun ralring thei pittawp cun a fehpi a u le nau pawl hnenah tla cun thu tla cu a von sim ve ta. Cuti ih sun hnu an feh hnu cun horkuam pakhat ah cun an cawl. Ih cutikah cuih horkuam ihsi cun Hmunluah khua cu naite a si thlang ih ruangah anmah lak ih hotu Vombong siseh, khua dangdang ihsi hotu an neihmi te te pawl tla cu an tokhawm. Cutikah Hmunluah khua va zohthuptu dingah minung pali hrawng thlah aw dingin thu an rel fel cia. Cuih a va zohthuptu ding pawl cu Than Ceu Lal in hruai sehla ti ih an lungkim khawm hnuah Than Ceu Lal le minung pathum pawl cu Hmunluah khua tui tikcu caan ah ziang vekin caan an hmang. Tui tikcu hi kutpi an hman laifang a si ding ih ruangah mi tlangpi hi cu ram khal an tawi lo ding. Khualai um laifang a si ih ruangah a cang thei tawk kan ralrin cu a ṭul ding, ti ih Than Ceu Lal in a fehpi ding pawl thu a sim hnuah cute ih pali cu an khualam pan cun an pok ta. Tawkfang an va feh hnu cun Than Ceu Lal in tuihlan ih a rak zohthup zo vekin an khua kiangkap ih tlang horkuam le korte umnak siseh, cuih sin an ralbuk siseh, cutivek tete pawl ziangtin kan hel thei ding, cuih sin an khua hi ralkhat ihsi hei thlir ah ziangtivekin khuitawk hmun ihsin a lang thei bik ding ti tla cu Than Ceu Lal in felfai te a rak theih zo ih ruangah Than Ceu Lal ih dungthlun cun a rualpi pathum thaw cun Hmunluah khua zohthup ding cun an pok. Tawkfang an feh hnu cun an khuadai arcang khuang siseh, vok ngek thawm siseh, cu lawng va si loin nauhak ṭap thawm tla cu theih theih riangro thlang maw ti cun Than Ceu Lal cun hitihin a ti hai. Mi hrekkhat in an khualal inn lam tual sumrawn lam rak zohthup dingin a ti. Cuvek thotho in hrekkhat pawl cun an ralven buk lamah teh minung paziat hrawng an um ding ti vek tete pawl tla cu Than Ceu Lal in a rualpi pathum cu hmun a ṭhen hnuah anih cu khuasung lut ding cun timtuahnak a nei ve cih. Himi caan ah hi cun Than Ceu Lal khal hi a ralring ve zet. Ziang ruangah ti len hitivek nikhua ah hi cun mi hrekkhat hi cu an khua ralkiltu dingah hin tuihlan hnak ai nasa sin in ralkiltu tla an ret aw ṭheu. Hitivek caan hi khuakhat le khuakhat do awknak a suah ṭheu ih ruangah khuakhat lal thuruahnak nei deuh pawl hi cun an khua ih humhim awknak ding hrangah tlangval hrekkhat pawl tla hi cu hitivek tikcu le caan hmanh ah hin an conlamnak siseh, tuihsin an kut siseh, zu le sa hman inn le ei tep ṭhi ṭha mumal lo in an khua hrangah an nun an pek ṭheu. Cuvek ih tlawmngai tlangval hrekkhat an um ṭheu ih ruangah Than Ceu Lal khal hi a ralring ve zet. A cang thei tawk ih a ruahnak a von sawi hnuah Than Ceu Lal khal cu tuihlan a rak feh ih a thlen in Pa Bawi Vung te inn lam cu a pan. Mi inn hnuai ah a lut phah in a caan caan le khawn lamzin ah tla cun a hung suak. Cutivek tete in a thupthiar thei bik in amai hrinhnampi a ṭong hmanpi a simi Bawi Vung te inn lam cu a pan. A caan caan ah tla cun tlangval hrekkhat pawl tla cun an rak hmu zik zuak zo. Sinain Than Ceu Lal hi mah tawk thawmvang dim thiam zet minung a si vekin kilawk dan khal a thiam zet fawn. Tawkfang a feh hnu cun ralkhat ihsi tla cun Bawi Vung te inn tla cu a hei hmu. An inn par ihsi tla cun meikhu tla cu a suak ve ngiaingo. Cutivek dinhmun a hmuh tikah Than Ceu Lal hin Bawi Vung te innsang hi cu hitivek kutpi khalah hin an suak vak lem lo a si hi ti tla cu a hei hmu. A thinlung te cun Bawi Vung te innsang hi Lusei mi an si lo ih ruangah hitivek nikhua khalah hin mi hmuhsuam le mi ṭongkamna hrekkhat zukam nam deuh pawl ih pawi te tivek, pawi mongkhak tivek ih an hmuhsuam nautat ṭheu ih ruangah hivek caan khalah hin rual an pawl lem lo a si zik hi, tiah Than Ceu Lal hi cun thil umtu dan tlangpi hi a theithiam cih mai. Thawmdim zet in Pa Bawi Vung te inn lam a pan hnu tawkfang cun Than Ceu Lal khal cu an tualrawn lam ihsi cun si loin an tihmun lam ihsi cun Than Ceu Lal tla cu inn parah cun a hung kai cih. Cule veten Than Ceu Lal tla cun a aw a von thenkherh kho hnu ahcun, "E, kha, nan rak dam maw?" tiah aw ka zangkhai zet cun a von bia. Bawi Vung le a fapa Van Herh in Than Ceu Lal a ra kir le an hmuh tikah an lung a awi ngaingai. An mithmai ah lungawinak, lungawinak ih ruangih lungzurnak mithmai khal cu Than Ceu Lal cun a hmuhsak thiam zet fawn. Cu Than Ceu Lal ih a rak zum le a rak ruah dan vekin Pa Bawi Vung ih fale pawl le a tu le fa dang pawl khal siseh, an inn ahcun an rak um khawm. Naunawi zet an si vekin an inn khal hi a tum zet. Mi hrekkhat tla cun inn hnih a si lo sawm ti theih ding khawpin an inn hi a tum. Ih cutikah naunawi hrekkhat pawl tapthlang ih rak tlang tawknak. Ih cuvek thotho in Pa Bawi Vung ih mo le pahnih tla an rak um ve thotho. Ih cutivek dinhmun a si ih ruangah cun Pa Bawi Vung khal cun a rap cung sang ih zuha thlum ṭha nawnte a neihmi tla cu a fapa Van Herh hnenah tla cun la ding cun a hun fial. Cuticun Than Ceu Lal tla cu zuha thlum nawn te tla cu an rak suah ih cuticun hahdam tein Than Ceu Lal tla cu a cawl. Than Ceu Lal khal cu cuih zuha thlum nawn te a ei phah tla cun thu le hla von rel zik sehla ziang a bang ding. Na monu le teh hi kanmah lammi maw an si? Kan ṭong le kan thuhla tete rak thei dingah teh ziangtin na ruat ti ih theih theih fangfang te ih Pa Bawi Vung a biaknak cu Pa Bawi Vung khal cun a theithiam ve zet. Ih cutikah Pa Bawi Vung cun a fapa Van Herh hnenah cun a nau le pahnih ih nupi tla cu an ihkhun kerkhawm lam ih a rak um dingah le nauhak nawi dang pawl khal cu rak thiarfihlim awter dingah a fapa tla cu a fial cih. Van Herh a ra kir hnuah Van Herh khal cun a nau le pahnih tla cu a ko ih cuticun an panga tla cun thu an rel khawm tlang. Ih cutikah Than Ceu Lal cun thil umtudan cu a von ruah thok. Thaizing zingvang hlanah nan khua hi ra do dingin timtuahnak kan nei. Ka lo sim zo vekin kan suahpi u le nau khuadang khuali thawn khuanga kan ra pok thei. Minung hi kanmah tawkah kan zumhnak aiin kan ṭhiṭha zet. Ih cuvek thotho in meithal khal kan zumhnak in kan ngah. Minung 250 kiangkap hrawng kan si ih cutivek dinhmun kan si ih ruangah nanmah teh timtuahnak nan rak nei maw? Ziangtin ha thil kan ti ding? Ti ih awka ṭha zet ih Pa Bawi Vung a biak hnuah Pa Bawi Vung khal cun an timtuahnak neihmi tete tla cu a rak sim, a rak ruah ve. A si, in kirsan hnu khan sia kan neih sun, caw kan neih sun siseh, cun kan vok le ar khal va siseh, a cang thei tawkin mi theih tham lo ding tete in kan heih heih phah phah. Tu ih a tangmi pawl hi cu cuti ih von seherh ding tlak thil zianghman khal neihmi kan nei nawn lo. Cuti a si ih ruangah kanmah khal kan timtuah tleuh felfai tein ralrin awknak khal kan nei ve, tiah a ti. Ih cuvek thotho in Pa Bawi Vung cun a thu cu a von peh cih sal. Ka mo le pahnih hi Lusei mi an si ih, ziangtin hen ha kan ti ding? Keimah khal in thu ziangtin ka ṭhen ding, ziangtin ka tuah ding ti tla keimah te cun thu ruah dan ka thiam lo. Nangmah sawn in thil umtudan na thei lo maw? Ziangtin ha tuah sehla ṭha ding, ti ih Than Ceu Lal thu a von suhkir sal ih ruangah Than Ceu Lal khal cun tawkfang a ngui hnuah cun hitihin a run ti, Na fapa pahnih hi anmah hin an ruahdan run rel sehla, kei ka rak ruahdan ahcun kan nupi hi cu kan ta an si ih, asinain hitivek hrin le hnam le do awknak thuhla ah hi cun anmah tla hin duhhrilnak an neih thei ih, cuih ruangah na fapa pahnih ih ruahnak hi in run sim hmaisa sehla, ti ih a ti hnuah Pa Bawi Vung ih fapa pahnih cun an ruahdan tla cu an von rel ve. Kan nupi, kan fate nu a si ih ziang a va si tla len kan humhim a ṭul. Cuih kan humhim hnuah anmah an duhdan vekin an duh len an hrinpi, an Luseipi pawl hnenah an kir sal ding ih cuti si loin kei cu ka pasal ta ka si ti lungput te thawi kan um kan tlanlennak hmun ih thinthi zet ih an ṭhum aw thei ding a si ahcun kannih cun kan pom thei ko, ti ih an ti hnuah Than Ceu Lal khal cun cuti a si ahcun thil umtudan felfai te ih nan ruah law law khal cu thil ṭul a si, a ti. Cutivek cun Pa Bawi Vung te innsang cu cumi ihsi cun timtuahnak nei cih dingah le zanlaifang mi an itthat ngah thlang maw ti ihsi in an inn ihsin pok suak dingah le thawm a dim thei pitawp in ih cu lawng va si loin an fehnak ding hrangah hin Ṭio ral khua ih hmun nai bik a simi Lungdawh khua rak pan cih dingin Than Ceu Lal khal cun ruahnak a pe ve. Ziang ruangah ti len Ṭio ihsi in khua nai bik um sun cu Lungdawh a si. Lungdawh hi Lusei ram thawi naite a si ih ruangah hin hitivek ih Lusei pawl ih hmuhsuam nautatnak le an neih thinlung lonsaknak an tonnak san khal hi hitivek ruangah tla a si. Cuih hnuah kan lal pawl tla in thu an rel khawm leh ding ih cuih si in nanmah tla suahsempi hrinpi unau tla nan nei ve ding, nanmah le remtinak nak cumi ihsin nan pan sawn leh ke, tiin Than Ceu Lal khal cun ruahnak a pe ve. Cuvek thotho in Bawi Vung ih fapa Van Herh le a nau le pahnih khal cun a cang thei a si ahcun kannih unau thum hi cu hi Hmunluah khua do ve dingah hin timtuahnak kan rak nei ve. Ziang ruangah ti len tikcu caan kha zat in hmuhsuam in nautattu an si. Cu lawng va si loin mi hrekkhat tla cun kan inn zuat sumhnam kan ṭilva tiang in lonsak. Thlawhram kan lak tinte in ram siabik in coter ringring. Asinain tuisun ni dinhmun tiangah kan ei khop, kan bar khop, kan ngah thei ṭenṭo a si. Hi khua parah hin kanmah rori khal hin phusam kan duh a si. Phulak kan duh ve. Cui ruangah, ziang ruangah so kannih unau thum hi milu la lo le hi khua ih minung pakhat tal thisen suah lo ih kan um ce ding, tiah an mithmai ah lungawi lonak, thinhengnak mitmeng thaw cun Than Ceu Lal tla cu an rak bia ve. Asinain Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Cuti a si lo, thusaupi nan ruat a ṭul sawn. Ziangahtile tikcu caan hi zat nan rak umnak, nan rak tlenlennak, nan khuapi pawl thisen nan suah a si ahcun nan nupi, nan fate san tiangin hi thuanthu hi a reh thei lo ding. Cuti si sawn loin hi nan taannak, hmuhsuam nautat nan tonnak ihsin nan suahpi u le nau khawnga ṭangkhawm pawl in himdam tein an lo run suak a si timi sawn hi nan hrangah thuanthu mawi a si sawn lo ding maw?" ti ih a von ti hnuah an pa bik Bawi Vung tla cun a si tuk rori, ziang a va si khal le khon kan suahpi u le nau pawl zar zo in hitivek thil ah hi cun kan tel lo a ṭha sawn ding, tiah a fapa pathum tla cu a von dawn ve. Cutikah Than Ceu Lal khal cun, "Cuti a si len kan thu cu cutin a fel sisehla, ziang saw tu nan khualai dinhmun teh, ziangtivekin ralven buk lam teh, cuihsin riahbuk lamah teh ziangtivek khan dinhmun?" ti Than Ceu Lal in a suh tikah Bawi Vung ih fapa Van Herh khal cun thil umtu dan cu a ron sim ve cih. "Kutpi kan hmannak hi tuini hi a ni thumnak a si thlang. Tuizan lam hi cun a tlangpi thu hi cu kan ṭiak thlang ding. Mizan lamah ralven buk lam khalah keimah tla ka va feh ve. Thil umtu dan ahcun ralven buk lamah hin kan khualalpa Hrangkhum hin hlan hnak aiin minung tam a ret. Cu lawng va si loin tlangval le raldo thei cin hrekkhat pawl tla hi cu riahbuk lamah hin a fial ringring ṭheu. Ziang ruangah ti len Hrangkhum hi a hmel zoh le a aw aan ngai vek si loin a fim zet. Cui ruangah hi khua nan ra luh cilh ding a si ahcun, timtuahnak ṭha te nan neih lo a si ahcun, milu nan hloh a tam tuk pang ding ti hi ka lo phansak zet. Cu lawng va si loin kut kan hman laifang a si vekin kan khua ih mi cak le mi ralṭha minung pariat pawl khal zohman khual khua an kai lo, khualai an hlum ṭhuh. Cutivek a si ih ruangah timtuahnak ṭha te nan neih cu a ṭul ding, tiah hmunluah khualai dinhmun, khuasung umtu dan le an kut hman dan tete tla cu Van Herh tla cun Than Ceu Lal hnenah felfai te cun a ruah ve. Than Ceu Lal khal cun cuti a si len thil umtu dan felfai tein in rak ruah thei ka lung a awi zet. A thupi bik cu hi khua nan suahsan ding tikah hin nan thawmvang a thawm dim thei pitawp in nan um a ṭul. Cuti a si lo ahcun ziangmaw titi ih theih suah pang kan si ahcun kan hrangah siatnak nasa zet a thleng thei timi kha in theihsak ve hram uh. Ziang a va si tla le khon ka lo fehsan ta ding, tiah Than Ceu Lal khal cun Bawi Vung te innsang tla cu a fehsan. Than Ceu Lal feh liam hnuah Bawi Vung te pa fali tla cu an to khawm ih thil umtu dan felfai tein an ruat, an rel ve. Cutikah Bawi Vung ih fapa Van Herh tla cun cuti vek ih anmah lak ih ral do ve lo ding ih Than Ceu Lal in an hmailam thu saupi tiang a ruahsak dan, an tesinfa tiang ih an thuanthu a mawi theinak ding ih ruahnak ṭha ṭha a pek dan tete pawl a von ruah tikah Van Herh tla cu a lungawi ngaingai. Cu lawng va si loin a nau le pahnih tla cu ṭha tein thu a ruah ve. An nupi veve tla cu thu felfai te ih rak sim, rak relpi dingin Van Herh tla cun a nau le tla cu thu a sim ve. Cuticun Than Ceu Lal khal cun Hmunluah khua cu ralkhat ihsi tla cun an khualang theinak le umtu dan tete tla cu theitawk a cuan hnuah a rualpi midang pathum a thlahmi tla cu an ra kir sal. Thil umtu dan an theihmi tete pawl an pali ih an von rel khawm hnuah Than Ceu Lal tla cun, "E, hngilh pangmi pakhat kan nei. Ziangahtile hmunrem sawn lam ih ralbuk an neihmi kha tuihlan hmanah khan minung 20 hluan ti an um ṭheu ih ziangtivek kha an dinhmun felfai tein kan pali hin kan va zoh thup a ṭul," a ti hnuah Hmunluah khua in khaan ṭha bik a neihnak hmun lam ih ralkiltu pawl umnak tla cu felfai te cun an va zoh. An zum hnakin minung an rak tam. Cu lawng va si loin tlangval hrekkhat pawl tla cu hitivek kutpi nikhua ah an khuakil himtu ding dinhmun ih zu le sa kha tep ve lo, mai lungduh fala kiang ih lam kha thai ve thei lo pawl hrekkhat tlangval tla cu an lungawi lo thu tla cu an rualpi hnen ih an rak sim le an lungawi lo au thawm tla cu Than Ceu Lal le a rualpi pathum tla cun an thei ve cih. Hitivek dinhmun a si ruangah cun ralkiltu pawl lakah hin lungawi lem lo, pirpak deuh ih cang duh an um ṭheu ding ti tla cu Than Ceu Lal hin a thei fiang cih mai. Cutivek ih thil umtu dan felfai te ih an sim an ruah awk hnuah Than Ceu Lal khal cun ralkhat ihsi cun an khua ih minung micak ralṭha pawl, mi lukhai thei vohvoh pawl ih inn umnak tete tla cu a khih hmuh hai. Cuih hnuah an rualpi pawl umnak lamah tla cun an pali te tla cun thawm dim zet le mi inn ih an neh hmuh theih lo ding cun an neh tla cu khuakiangkap ih ta tla cu an thup phah vivo ih cuticun dung an sip sal. Tawkfang an va thlen hnu cun an rualpi pawl tla cu zanriah ei tla an rak man ve hai. Hitivek caan ah hi cun kuakpi hman hi an fawp ṭhiṭha ngam dah lo. Ziang ruangah ti len kuakpi rim tivek le ziangmaw tete hi ramtawi ṭheumi le ziangmaw pawl hi cun hlaral ihsi khal in thli in an lam ih a rak hran pang ahcun thil umtu dan an thei thiam cih. Kan simrel zo vekin khoikhoi ihsin si maw, meikhu suak an hmuh tikah cun ral an nai a si lo len zo saw si ding ti ih zohthup awtu an um ṭheu vekin hivek caan ah hin a cang thei tawk in ralrinnak an nei ṭheu. Hmunluah khua zohthuptu Than Ceu Lal le a rualpi pathum pawl cuti ih an kir hnu ahcun anmah lak ih hruaitu umsun pawl tla cu an tokhawm, thurel tlannak an nei. Mi hrekkhat tla cun a ziang a va si khal len ṭhenṭhek aw duh lem loin minung kan tam pam ih voikhat nam ah kan nam ding an ti. Asinain hrekkhat pawl cun, "A, cuticun a cang lo ding. Hmun hnih tal ah kan ṭhen awk a ṭul ding," an ti. Ih culai lakah mi hrekkhat pawl tla cun a hmaisa bik ah Hmunluah khualalpa Hrangkhum hi kan kai hmaisa bik ding. Hrangkhum kan kai thei a si ahcun an khua ih micak dang pawl tla cu ziangtimaw si zawng tal in kan nau neh thei ko ding ti vekin pakhat le pakhat an ruah dan a bang aw lo cio. Ih cuvek thotho in hrekkhat pawl tla cun cutivek khal si loin an khua ih inn um hmuahhmuah hi kanmah minung hman in ur zik sehla kan ur thluh thei deuh thaw ding. Cutivek dinhmun a si ih ruangah hmun dangdang ih kan ṭhen awk ahcun kan cang fuh lo sawn pang kei maw tiah ruah dan an neihmi tete pawl tla cu an van suah khawm vialvo hai. Asinain Than Ceu Lal cu rak ngui ringring. Ziang ruangah ti len an suahpi u le nau khawnga komkhawm ih ral do ding an si ih ruangah ruahnak a suah tam len ruahnak ṭha a suak leh ko ding ti tla cu Than Ceu Lal ih ruah dan cu a si. Than Ceu Lal cun meithal zun an neihmi tla cu a thinlung te cun a mang khiau khi. Cu lawng va si loin minung paziat kan si. Ih cuih si in hmatawng ngamtu ding minung teh paziat lai saw kan lakah um ding ti vek tete a van ruat kir sal. Ziang ruangah ti len ral do dah lem lo le tu voikhat ralram ih a fehnak a simi minung tla an um hnuai hni ih ruangah minung kan tam e ti ih tongpa nor ih kan nor ahcun Lusei ram ih Hmunluah khua hi khua menmen an si lo. Cu lawng va si loin micak hminthang, tlangtinthang minung pariat lai an nei ih ruangah kan zum vek a si zik lo. Cuih ruangah felfai te thusaupi kan ruah ta a ṭul a si, ti hi Than Ceu Lal ih lungput cu a si. Cutivekin an thu cu a hmuah thei lo. Mi hrekkhat tla cun hitivek thu tla cu relkhawm rero te a ṭul sawm, tiin an lungawi lo zikzuak zo thlang. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a ruah dan a von rel ve. Cuih si in an hong zohthupnak ih thil umtu dan tete, tuihlannak aiin ralkiltu ta minung tam sawn an ret aw. Cu lawng va si loin an khua ih riahbuk lam khalah mipa umsun hrekkhat pawl tla cu an thlah aw thluh ṭheu. Ih cutivekin hitivek nikhua caan ah hi cun kan hlansan ihsi in, kan pi le pu san ihsi in, khuakhat le khuakhat do awk, khuakhat le khuakhat run awk san a si vekin hitivek kut caan nikhua ah khuakhat le khuakhat do awknak a rak suak ṭheu. Cuih ruangah ruahnak a nei deuhtu khualal hrekkhat pawl tla hi cu hivek caan ah hin tuihlannak in an ralring ṭheu ti cu nannih khal in nan thei cio ding. Cuih ruangah kei ka ruah dan ahcun timtuahnak ṭha tein nei sehla, cuih si in thil umtu dan felfai te ih kan zoh, kan zingzoinak tla hi man nei zet in, hmual nei zet in hmang sehla, tiah Than Ceu Lal tla cun thu a von rel. Cuih sin Than Ceu Lal tla cun a von kaat lohli ih a si. Mi hrekkhat cu nan thei hrih lo tla a si men thei. Hlan ih hi khua zohthup ding ih ka feh ah khan hi khua ah hin kan hrinpi, kan unau, kan ṭong hmanpi innsang pakhat an um ve. Anmah cu an pa bik hi Bawi Vung a si ih kanmah hi lam tlangtluan ihsi ih Ṭio ral rak kaitu an si. Ziangtivekin a thuanthu hlun a si ti cu kei tla felfai tein ka thei lo. Asinain an hnen ih ka thlen lai le an hnen ih thu ka rak tiamkam vekin an innsang hi run him dingah, anmah hruaisuak dingah thu ka rak kam zo vekin tuizan khalah khan ka hung tong. Cuti vekin felfai tein thu kan rel, tiin Than Ceu Lal cun Pa Bawi Vung te innsang thawi thu an rel tlangmi tete thil umtu dan cu lawng va si loin Bawi Vung ih fapa pathum pawl in nupi an nei ih a fapa pahnih ih nupi tla cu Luseimi an si ti thu le thutlangpi umtu dan a rel thu tla cu Than Ceu Lal tla cun mawihnai thei ding bik cun a rualpi pawl hnenah cun thu a von rel. Ziangahtile ṭongkam hnihkhat ih ruangah tuihnu san tiang hminsiatnak thleng thei a si ti hi Than Ceu Lal hin a thei ringring. Ih cuih ruangah Bawi Vung te innsang kilhim zawngin Than Ceu Lal hin thurel dan khal a thiam zet fawn. Cutikah an lak ih mi hrekkhat pawl tla cun an mang a bang zet. Hitivek Lusei ram Hmunruah khua ih an hrinhnampi, an ṭong hmanpi, an suahpi unau an rak um hi an mang a bang zet. Mi hrekkhat pawl tla cun anmai bomnak le anmah ih thil umtu dan an zingzoipi ih ruangah Hmunruah khua dinhmun felfai te ih an theih theinak san khal a si ti Than Ceu Lal ih thusim thurelmi ihsin an thei fiang ve. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal khal cun a thu cu a von peh cih. Nan ruah dan tete nan run suah khawm thluh thlang hai. Kei tla nan hnak in kum lamah cun kum nauta ka si, hmuhton nei tuk tla ka si lo. Asinain kei tla ruah dan ka neihmi te ka von phorh ve ding, tiah Than Ceu Lal tla cun mawihnai zet ih thuhram a von thawh hnuah Than Ceu Lal cun a ruah dan cu a von rel. Kei ka ruah dan ahcun hmun nga hrawng ih kan ṭhen awk hi a ṭha in ka thei. Minung 200 leng kan si ih cuti ih hmakhat te ih kan nor tla cu a ṭhat vekin cu hnak ai thil ṭha sawn le hmakhat te ih hi khua kan hup ngah theinak dingah kei ka thuruah dan, ral ka rak rel dan hi rem le ṭha nan ti a si ahcun a zate ih von phorhsuah ka duh, ti ih a von ti hnuah a nak ih upa le a nak ai kum cang ti ih hmel zoh men hman ih theih theih pawl tla cun si tuk e, na thu na ruah dan, na thu neihmi cu in run hlawm hnik hen law, ti ih an von ti hnuah Than Ceu Lal khal cun kei ka ruah dan ahcun hmun nga hrawngah kan ṭhen aw ding. Hmun khat cu meithal zun 20 an keng ding ih cuvek thotho in a sangtu khal in meithal zun 20 an keng ding ih ralbuk pahnih an pan ding. Ih cuvek thotho in riahbuk pahnih a um ih riahbuk ah meithal zun 15 veve in riahbuk pahnih pan sisehla, ih cuvek thotho in an khualalpa Hrangkhum ih inn pantu dingah meithal zun 10, cuvekin an khua ah minung micak tlangtluan khuathang vohvoh, mi hminthang, zohman in an neh thei lo ding ti khop ih micak le mi ralṭha pawl hi an umnak inn khal keimah rori in ka thei fiang thluh. Hi pawl hi a bawh in kan bawh ding, ziang ruangah tilen pakhat le pakhat ih kan tawng a si ahcun dinhmun siasawn ah kan ding thei ringring a si. Cuih ruangah hi pawl an khuami cak pawl va tawngtu ding hrangah hin meithal zun 10 a si ding. Culo thil dang pawl hi cu minung kan semrem dan ih zir ih thlun awk sisehla, tiah Than Ceu Lal cun a ruahnak ralrel dan a neihmi sunte tla cu a thurelpi pawl hnenah tla cun a von phorhsuak cih. Zohman ṭong lo ih an ngui ṭhepṭhep hnuah Lungdawh khua ih mi pakhat cun, "Kei khal na thurel na ruahnak hi ka lo lungkimpi. Cutivek ih ralring te ih hi khua kan nawr a si ahcun hmakhatte ah kan hup thei ding," tiah a lungkim thu tla cu a run rel hnuah cuih thu thawn pehpar tla cun ṭha a ti thu midang ṭha an ti ve le ve lo tla cu a vun sut ve cih. Cuti vekin midang pawl khal in Than Ceu Lal ih ralrel dan tla cu an lung a kimpi zet hai. Ih cutikah Than Ceu Lal tla cun a thu cu a vun peh cih. Hiti vek ih thil kan tuah ding a si ahcun ralring theihpi tawp ih kan um a ṭul ding. Ziang ruangah ti le khon ziang maw titi ih kan ralrelmi pakhatte a per sual pang a si ahcun kan zaten cang man loin dinhmun sia ah kan ding thluh pang ding. Cuih ruangah kanmah lakah hruaitu minung panga felfai tein kan hril a ṭul ding. Ih cu lawng va si loin himi hmun nga ih kan ṭhen awk hnu ah hin hriamnam a kengtu fei siseh, cun thal siseh a kengtu pawl hi a cang thei a si le khon cu khuasung inn ah inn tin deuhthaw ah hin rak zem aw darh hai sehla ti vekin Than Ceu Lal tla cun thu a vun rel peh cih. Cuih sin Than Ceu Lal tla cun a thunetnak ahcun hi khua hin tuizan hi cun an kut hman hi an ṭiak thlang ding. Cuih ruangah mi tam sawn hi cu hiti vek caan ah hi cun an bang a cau. Ih cu vek thotho in hi vek caan ah hi cun ralrinnak khal an tlasam ṭheu. Hi caan hi ziang maw titi ih hlawhtlinnak ih kan hmansak thiam lo ahcun kan san sungah kan hming a sia tuk pang ding, tiah Than Ceu Lal khal cun thu cu a vun net. Cu vek thotho in anmah lak ih kum cang deuh le kum upa deuh hrekkhat pawl, hmuhton rak nei tamtu hrekkhat pawl tla cun cuti a si ah teh, hi khua kan nor tikah teh ziangtin saw kan hmai ih kan tonmi pohpoh an lu kan laksak ding maw? Cuih si in hi khua ih inn zate hi kan ur ding maw? A si lo le khon nunau, nauhak le pitar putar parah teh ziangti vekin ha kan hriam kan lek ding? Cuih sin ral lak ihsi kan ngah theimi ral lak hlawn thil sum le pai ziangtin kim khal teh ziangtitin ha kan ti ding, tiah a vun ti. Ih cutikah Vombong cun hi thuhla ah hi cun kan khualal fingfing pawl ih thu an rak rel khawmnak ah khan hitihin thu an rel. Nuhmei inn ti ih kan theih theih theimi an khua kiangkap le hiti zoh men khal ih inn sia tlertli ti vek pawl cu ursak lo dingah, cuih si in inn ṭha deuh le ziang maw inn tlangpi cin hi cu kan nawhsak thluh ding. Cuih si in nauhak, nunau, pitar putar parah kan hriam kan lek hrimhrim lo ding. Cuvek thotho in kan khualal pawl ih lungkimnak vekin hi khua ihsi in mipa maw, nunau maw, zohman sal ah kan hruai ding a si lo. Amah lawngte cu an neihmi hlawn thil lak ih kan ngah theimi umsun a um a si ahcun, kan ngahmi cu hmunkhat ah kan bur khawm ding ih kan khualal pawl ih remtinak in a ṭul dan ih zir ih zem aw dingin kan khua ah khan thu felfai te ih an rel fel zomi a si ih ruangah hi thu hi kannih pawl hin felfai te kan thlun thei ding khal a ṭul zet. Cuih sin ṭhi le dar kan duh ih ruangah nunau pitar putar nunnak kan laksak ding a si hrimhrim lo, tiah a thu tla cu a von net ta. Ih cuih si cun an ralrel dan tla cu felfai tein an theih hnuah anmah lakah hruaitu ding minung panga cu an hril khawm aw ih cuticun meithal zun khal cu rualrem tein an umtu dan ding, an cangvei dan ding tla cu an von rel hnuah Hmunlua khualam pan ding cun Maisuapi u le nau, Maikhua le Mairam hrangah ti ih nun hei lo fahniang ka si titu pawl, thih ṭih lo fahniang ka si titu pawl cun Lusei ram ih Hrangkhum ih lalnak Hmunlua khua cu an pan. Tawkfang hnu cun Hmunlua khuadai cu an thleng. Tawkfang an colh hnu cun tlangval hrekkhat pawl tla cu an khuadai ah tla cun kuakpi, kuak von fawh tla cu an tum zuak zo. Hrekkhat in an rak hmu man ih khitivek caan ah hi cun kuak fawh tla hi an kham aw thluh ve ṭheu. Cutivek a si ih ruangah mi hrekkhat tla hi cun har an ti ve thei zet. Tawkfang hnu cun Than Ceu Lal tla cun amai ṭuanvo a ṭuanpitu ding ih a minung hrilmi pawl hnenah cun hitihin a ti: Zan an it that ciap thlang maw ti hnu cun minung pathum pathum in ka lo zem ding ih an khua ih mi cak inn pawl hi nan rak kilkhawi thluh ding. Ziang ruangah ti le khon hi an khua ih mi cak le an rinsanmi pawl hmakhatte ih kan hup thei a si ahcun kan hrangah zianghman ṭihphan ding a um nawn lo, tiah thil umtu dan tla cu Than Ceu Lal tla cun amah thluntu pawl, amai kaihhruaimi pawl hnenah tla cun a sim. Than Ceu Lal ih ṭuanvo hi ṭuanvo khungkhai zet a si. Cuvek thotho in Than Ceu Lal hin amai rinsan deuh zawng le khuakhat ih micak hmuithiam deuh pawl hi Than Ceu Lal thluntu ding ih an fialmi pawl khal an si hai. Ih cuvek thotho in ralbuk lam, riahbuk lam a pantu ding pawl tla cu anmah le tawkte cio in thawmdim a ṭul thu, ih cuih si in ziangmaw ti pang ih hling le ziangmaw in ih an rak sun caan le an rak ziang simaw pang caan khalah a cang thei tawk ih thawm suah lo dingin pakhat le pakhat tla cu felfai tein thuhla an cah aw fingfing hai. Cuvek thotho in ralbuk lam a pantu ding pawl tla hi cu a hleice in an ralrin a ṭul zet. Ziangahtile ralbuk ah hi cun meithal hmehpuah theih ringring in an nei, an kiangah an tung. Cutivek a si ih ruangah a cang thei tawk ih an thawm an dim a ṭul zia le hi ralbuk pahnih a pantu ding pawl hi cu a thup a thiarte ih Lusei ram a rak kai ṭheutu pawl, cuihsin mai khuakhat dinhmun ih hmuithiam le thawm a dim thei deuh pawl, hmuhton rak nei tam deuh pawl khal hi ralbuk lam pantu dingah hi cun an thlah aw tlangpi. Cuihsin an khualal Hmunluah lalpa Hrangkhum ih inn pantu ding pawl khal cu felfai tein thu an cah aw ve. Ziang maw titi ih kan tum lohpi ih meithal a puak pang maw, minung au thawm kan thei pang maw a si ahcun kan ṭuanvo neihmi kha hmakhatte ih kan nor cih a ṭul ding. Lal inn lam ihsi in meithal a puak pang a si len, ralbuk lam ih a umtu pawl khal in meithal nan rak hmehpuah cih a ṭul ding. Ti vek tete in thil umtu dan tla cu ralring ṭhiamṭhi te tla cun thu an cah aw hai. Cuvek thotho in khua a vong thim zik cuarco maw ti cun Hmunluah khualalpa Hrangkhum ih tualsum rawn ahcun a vorhlam ah micak, mi ralṭha a neihmi pawl tla cu zupi bel thawn an to tlar thluangthli hai. Cuvek thotho in a kiangkap nai ah tla cun a tlang upa hrekkhat pawl tla cu lu hman, ring hman tung ṭhi ṭha thei nawn lo tla cun an zupi ri tla cu an kur duap do. Ih cuvek thotho in meipi tla cu an von tik ih an meipi kiangkap ah tla cun fala le tlangval, a hleice in nuthlawi pathlawi hrekkhat pawl tla cu cang thei tawk in kur duai do, leihrut zik zuak zo vek tla cun lam tla cu an von thai. Cuvek in bung le beng ah an darkhuang awn tla cun Hmunluah khua le a kiangkap pawl tla cu a tlir in a tlir thei. Hitivek thawm le vang hi Than Ceu Lal le a rualpi pawl hi Hmunluah khua a ra pantu pawl hrangah hi cun vanṭhatnak pe theitu thil a cang sawn riangri fawn. Putar hrekkhat pawl tla cun Hmunluah khualalpa Hrangkhum upatnak ah tiin hla tla cu an von sam ve ruangro hai. Putar hrekkhat khunkhan deuh pawl tla cun Hmunluah khuahming cawi, Lal Hrangkhum a lal lai a thang hluan e, van hnuai hringmi zingah, tiin an khualalpa Hrangkhum tla cu an von porh. Ih cutivek ih hla an von sam caan ah tla cun Hrangkhum tla cu a hni huahho. Cutivek cun Hmunluah khua pawl hin nuam zetin kutpi an hmang ve. Kutpi an hmannak ih an sathahmi pawl tla cu Hmunluah khualalpa ih tualsum rawn khatlam kil ah tla cun an tar thluangthli ve. Ih cutivek thotho in hivek caan ah hi cun a zo a zo hin an ri bungbi hai. Hrekkhat pawl tla cu mai inn tlunnak kha thiam lo. Tawkfang hnu ih mai nupi le ei rong hruai tlun cop vek tla cu an um ve phahphah. Cutivekin himi ni nu cun himi zan ah hin Hmunluah khua ih minung hrekkhat pawl hrangah hi cun tui tikcu caan hi ka liam lai in hmuh neta bik ding a si, ti ih thuruat a nei zet bang cun ni nu tla cu saklam tlang ah tla cun a liam miarmo. Tawkfang hnu cun mi hrekkhat pawl tla cun an mai run inn te fingfing cu an pan ve. Ih cuvek thotho in Hmunluah khualalpa ih tlang upa pawl tla cu lal inn lam cu an pan ve cih. Cuticun lal inn sungah tla cun an thawm an vang. Hrekkhat pawl tla cu hivek caan ah hi cun kuang nekhawm hi an uar thei ngaingai. Kuang nekhawm beiseitu hrekkhat pawl tla cu tualsum rawn ihsi tla cun tlung duh lo li lo tla cun cuticun hlim le lungawi aipuangte cun caan an hmang hai. Tuiṭum ah Hmunluah khua in nuam zet le hluanghlai zetin kutpi an hmang thei. Zu le sa khal an khop ih cuvek thotho in kum dang hnakin lo rawl khalah an paṭha zet fawn. Asinain Hmunluah khua hin thaizing khuavang hlanah an khua hi ziangtivek dinhmun ah a ding ding. Hmunluah khua Hrangkhum ih lal lai a Thangkhun e ti ih rak ti aw ve rero pawl hi ziangtluk dinhmun ah an ding ding. Cuih sin Hmunluah khua lalpa Hrangkhum ih lal lai te hi ziangtik tiang thang tak kei maw? Hmunluah khua ah hin ziangtivek thil a thleng ding ti hi zohman in an thei lo. Hitivek tikcu le caan ah hi cun fala tlangval pawl khal tikcu le caan ṭha an rak hmang ve ṭheu. Inn lam ih leng aw ngam ṭhi ṭha lem lo pawl ih cuvek thotho in nu le pa ih lungkimpi lo fala le tlangval hrekkhat pawl khal hitivek kut nikhua ah hi cun tikcu caan ṭha biak awknak tla an rak neih phah ve ṭheu. Lungawi aipuang te ih kutpi an hman nehtabik a si ding si khawi. Hi cuvek thotho in Hmunluah khua fala tlangval pawl hin tuikum kutpi kan hman hi ka lungduh huval thawn, ka lungduh lengnu thawn kutpi kan hman nehtabik a si ding si khawi ti hi zohman in an thei ban lo. Ziang ruangah ti len an khua lalpa Hrangkhum ih duhham tuk ruangah le pi le pu san thlahtu ih si ih thlahtu hmunkhat sisi ih neih sum le pai hlawn thil a duh tuk ih ruangah amah ih suahsual cituh rah a seng tikah a khuapi, a khuasung ih a ummi fala tlangval pitar putar le nauhak an khua ih lennak pawl hi ziangtluk in Pawite ti ih a rak hmuhsuammi pawl hin ziangtivek dinhmun ah a khua hi an can ding. Cuih sin amah rori tla hi a nunnak an laksak maw laksak lo ding ti hman a thei aw lo. Cutivek dinhmun ah dinhmun siazet ih a dingtu hi Hmunluah khua pawl hin thaizing khuavang hlanah ziangtivek in an khua ah thil a thleng ding ti zohman in an thei lo.